Dara tini to sing phaindu phaikya o jaga o haro joto tongkosong tongnai lukuro bebengno ongkhorinya khorang tislai tongnai mani tapso pojonto bobo hai update dongni tong Belakan hambai press media rokno ai sing tini sini Jongpui jela bisini chairman sini Boromunang Ronjit Debrma bono police ro ereng romana toino sing tini o sini 12 takar jela Tipramota party bisitei o saklaino sing tini o 12 godani bagai sing bodo saklajak o bodo saklai mani bising toino sing tini phungni 6 ta ni simi taw 12 ta jora baji tongo sing tini o boni bagino sing tini belaikan khak dolajak khak khamlajak sini Tipramota ni borok eng rongjma toinai nai edi tini o Jongpui jela tarjala elekaro kabang ma BJP ni gunda bahni rokbai silai kokjaka bumkijar jaka amai khlainai sini borok kabang ma Tipramota ni kormi rok কিন্তু অনেক দুঃখ মাকে কে বক জেল মাহাবা তাবক সাক যত চিনি Tipramota ni borok ni bagai mungsa সরকার কোন একসেপ্ট নায়া কোন কাজে সিদ্ধান্ত নায়া অথচ পুলিশ রকনি বসকাঙ্গ সিলাই কগৈ দङ বম খিদrai दङ সিলাই বইয়াগো মানজাগৈ दङ আবাগনি পর্যন্ত বড় মুংসাপন প্রশাসন বনিয়াগৈ কোন একটা সিদ্ধান্ত নায়া কোন এক নখরায়া আবনি বাগৈ সিনি Tipramota ni borok rok nongke ereng sabo jana tamjan khairika kebo saimiya abonase tini Tipramota ni borok rok khai hnainai horni 2টা 2.5টা হাজার ro kache siko khaike thanginai borok thangin police rok thang arrest khlaije aboni bagai bono dadi arrest bono dadi ma phiognai tomono phiogyan ungkelke sini Tipramota ni borok o takar jona elkani borok sara Tibrani borok sing haino asugoi tongla tebo sing aboni sai sing tebo step kotor nanai saboni sai sing tebo kotor jabananai bono immediately 24 ঘন্টা বা 72 ঘন্টা ni bising tomono bono phiguri angke sini Tipramota ni kormi rok wari jagobani wari sing haike asugoi tongla aboni sitep kotor sini chaba ni sing tini bot hayo tini oma hake road block khlaijagai to mo road block khlaijagai tong ke sini mo takar jela hatini chongmuni over chintike te kese lampro otongo Jongpui jela bahin khlaijagai tongo omai kan sini tini sing phungni 6টা ni simi tabsak jora sini peaceful ni sini je tini ni je lahar ka sumuni je state bahani solito belaika hamasya Acha dada na ke bo kami ni phaka sakare marani no phatami no toni no ador kasate ga pareng mana ni phaja kata sumo omo phalinya ni bagai jatu bo ni kor serjanga pareng mana sama owa yang sudah ni kor se pareng mana ni phaja kata sumo age to phaja sumo age ke sumo Acha daro nor kabu biang khran bari khai nor bo jagani phaimani hantoni phaimani no tini omo hayo mane tini takar jola Jongpui jola o je bon mane omor khene ngura khna daro acha bela ke hamba je tini je oro lahar ka slot ngani tam muti ka slot ngani tini oroni media person no hambai tini oron kasman meke omo kaisa white tape ni beda gojak bonda gomani tini ni dino ngka kaisa khaduma ni tongo sini Jongpui jola ni sini khorokse chairman leader bono romutelang kha ereng case khlai bono hordi boro romutelang ma bagai singoro khadulai tini oro makasuka je bono dakti jati khai bono phiongani uthung omo tin nor dini ka sulai ka na tangai hingake tangai sini boro na so hoi herani khlaina kalaikha ama hake biberan to khlai mane omo belani saya kalai jago sung abono baganya sung bong thani sung sanamu sungo je chini borong no ase biberan to tap phanang se tu tomak samang borong na ase khanyo ereng case no khayo borong no romuite telango nga ase borok kobang ma bong borok tongo abo hai chini thana yung 10 tarik rok dor saima baikena media ni bising tibo ha party office ro kok layo chini borong no ko aboni khatangi kuno romani uko nukjagiase aba hai borok no khatangi phegui to nakalai je borok bumtui bum khitar kha silai rok ko kha borong no mokol ni besang borong nugui to bong no khatangi arrest khaya tini tangai chini chairman no hanga ke ereng bono tamang sama horti boro bono romutelang nakalai kha abono sing belai kha duo sing saja gya aba hai no totally bondo khani ni ungthung sung abono nayo hingke bono dati khai pheur nani ungthung
저리세 다티 저리 티리는 벽이 하니까 뭐가 하이 나오니 야트리 세도는 무슨 bono jodi pyoge hanga ke sung obon sebon tebo kotor ni se kotor soba khalanya 답수 보인도 거주나 엄마께 롬자카 tab suk pojont prai nyo ramja kha ta gar jula area rogo bo prai nyo ramja kha hanga tab jompui jora tab jompui rogo ramja kha agi rogo bo ama hake mang ereng kes reja gong ke sung joto noro hoi horani nangai thangu ama hoi horani khaima rong bondo khanya na ge tab sini jompui ni chairman telangjak romo telangjak bono ta khai phyorutu tangai hinga ke bini nu khongo ke bisi kuroi ha bono bahage telang thangmang kha borok tamang samang bono ereng kes khai khoroksa bini hai borong ha bini hai boyas bina ama no pusinai bosi bini no khongo ke bisi kere basa ma sa ha borong no thani kisi bang kharma kari kheda ama hai burisi rong no borong khargli ada ha kaisa ni buma ni basa no ama hai ke khodi borogo bahage ama hai ke khosai telang kha abono sing ekdom bela ni bakha dukhu nang nga abon bono dati khai phyo gre nani untho nga ke sing jodi phyo ge nga ke sing abono sing tini tai khulu gya ustai gro sing khulu ge ne wan chu dongo nga ka buskango te ha soba kotor ne bono jodi তিনি 풍미 심이 소전이 심이 소태조라 하느냐 তিনি 본다 공만이 비신 거 다보 모타모티 따무 좀 바로더니 라인 정도 답수 보인도 나이 못하니 비싱트 하이가바 셈 ডক্টর মানিক সাহা বতসিনি মন্ত্রী যতনিনি মন্ত্রী 답수 보인도 너는 나이 피냐 oro tapsu joto to ke phai ko ke ps ni boro phai thang ba kya nga ka abone bagani sung na yo bono doti sini manik saha sung sana musung manik saha no mane pongno sing sa sung musung sana musung je bono dati khai phyok to ama ha ke para rogo amse rogo boro no ereng kes khanya no abone totally bondo khai to chin thani abone sung bong thani mane koi mo 답부 제 가수 동안이 베르잖아 가수 동안 뭐 타이글라이 abo nga ke ta ka jala sin ke 답부 신게 니 신은 뭔게 an chin mo ga ranji